Hello, młodzieży i starcy, jak są tam jacyś. Dobrze wyglądam. No, witam. Co się stało dzisiaj, że są dwa vlogi jednego dnia? Nic szczególnego w zasadzie. Z bieżących wydarzeń to mamy nowego prezydenta dzisiaj zaprzysiężonego. Pogoda osiągnęła poziom tak zwany tropikalny i z najważniejszych rzeczy w sumie, jakie chciałem tu poruszyć na początku, żeby powiedzieć wszystko, żeby mi nie wyleciało z głowy, to chciałem powiedzieć o Meet YouTube, czyli Meetyt, który będzie miał miejsce już 8 sierpnia, czyli pojutrze, w sobotę. Dzisiaj jest 6, jutro 7, w sobotę 8. I co to jest? To jest taka impreza. Znaczy, żebyście nie pomyśleli, że jak impreza, to będą tam lać wódę za darmo. To nie tego typu impreza. No, ale to jest takie, nie wiem do czego to porównać, w sumie do niczego. No będzie tam dużo youtuberów, będzie można z nimi się zobaczyć, dostać pewnie autograf, zrobić sobie zdjęcie, będą jakieś tam pewnie panele prowadzone. Ja na tym nigdy nie byłem i do czego zmierzam, że ja tam będę. Będzie to mój pierwszy raz tak zwany, że się pojawię na Meet YouTube. Nawet nie wiem w sumie ile ich było wcześniej. Były jakieś w ogóle? Nie robiłem researchu, ale no, pojawię się tam w Krakowie pojutrze, 8 sierpnia. Nie wiem jeszcze dokładnie o której godzinie, jak już pewnie niektórzy z was wiedzą. W ten czy inny sposób będę tam z Dawidem, czyli z Bąkolem z kanału Bąkol, Kamratym, z Wierchnego Śląska, który już to powiedział u siebie w filmie, ale jak nie oglądaliście, to ja wam jeszcze powiem, że jak jesteście tu od nas z Górnego Śląska, to do Krakowa można bardzo łatwo się dostać z Katowic drogą autobusową. Tam jest taki niedaleko placu, no niedaleko dworca, niedaleko placu bodaj Skargi jest taki sztop autobusowy i tam dosłownie co kilkanaście minut odjeżdżają za niewielkie pieniądze autobusy do Krakowa. Ten autobus jedzie około 1,5 godziny niecałe, także jakby ktoś tu od nas jechał, to jest naprawdę dobra droga. No ja tam będę z Dawidem, przyjedziemy, coś tam pokręcimy, jakieś filmy. Będzie można nas spotkać, zagadać, coś tam, jakieś zdjęcie, jak ktoś chce, chociaż nie wiem, kto z tym ryjem by chciał zrobić coś zdjęcie, no ale ktoś to jednak ogląda. Ty to oglądasz, to może będziesz chciał zrobić sobie ze mną zdjęcie, no nie wiem po co ci one, ale jak już musisz, no to będzie taka opcja. Czy tam co, uścisnąć rękę, sobie wiadomo, wymienić jakieś dwa słowa, wymienić się poglądami na tematy geopolityczne, prawda, czy inne interesujące. Mnie będzie łatwo poznać, no generalnie Dawid 2 metry, ja 1,40 m, także będziemy charakterystyczni. Ja będę w koszulce, jak już widzieliście pewnie na reklamie sklepu Haderlock, że mamy koszulki swoje ładne. Ja będę w koszulce z kanałowym logiem tutaj, także będę raczej, chyba że ktoś jeszcze będzie w tej koszulce, bo można ją kupić. Ale ja jestem tylko jeden. No ale raczej ten ryj jest dość rozpoznawalny, mi się wydaje, no. Także tam będziemy, tam będzie można się spotkać. My będziemy się z Dawidem trzymać razem, także też obserwujcie tam jego profil, będziemy też informować na Facebookach, ewentualnie w jakim miejscu jesteśmy konkretnie i tak dalej, no. To kwestia Meet YouTube. Oczywiście tam link do całego wydarzenia, ile kosztują wejściówki, gdzie to jest dokładnie, ja wam podrzucę w opisie tam na dole, także kuknijcie, tam strona do tego wydarzenia z informacjami o nim będzie. A co dalej? No mówiłem już o pogodzie. Nie wiem czy tylko tu, na Wierchnym Śląsku, konkretnie w Bytomiu, ale dzisiaj w słońcu było przeszło 45 stopni. No i to jest generalnie pogoda może normalna dla Murzyna z Afryki, albo dla Włocha z Włoch, albo dla Greka, albo Chorwata, ewentualnie Hiszpana, Portugalczyka, ale nie dla Ślązaka albo Polaka, albo Niemca, czy też innego człowieka tutaj raczej, patrząc z perspektywy Europy tej ciepłej południowej, tej Europy północnej, tu środkowej. My się do tego nie nadajemy. Oni są ciemni, mają czarne kręcone włoski, mają ciemną skórę, mają brązowe oczy. Oni są do tego przywyknięci, oni siestują, a my nie siestujemy, my ciężko robimy. Jesteśmy bladzi jak ściana, jesteśmy nieprzywyknięci do tego i mnie osobiście taka temperatura wykańcza. Ja mam jeszcze trochę problemy z sercem, mam arytmię, także
ta temperatura nie jest dobra dla mnie, bo biorę leków 3 razy tyle co normalnie i pocę się, jak to się mówi, jak świnia. Chociaż jak wiecie albo nie, ale świnie się nie pocą. No, to taka ciekawostka. Także temperatura zabija. Wiem, że są ludzie, co to lubią, co się lubią smażyć, co lubią leżeć plackiem na słońcu, dostawać czerniaka albo innej eboli i to jest dla nich super zabawa. Ja rozumiem, łyknąć słońca, ciepła pogoda, poleżeć gdzieś nad wodą, Hechło, Goczałkowice, nie wiem, Świerklaniec, pojechać sobie nad morze, polskie, Bałtyk, poleżeć, popultać się w wodzie, fajnie, ale są ludzie, którzy dosłownie kładą się plackiem. Takim człowiekiem jest moja matka dosłownie. Moja matka chodzi na basen i kładzie się i leży 5 godzin, potem wchodzi na 3 minuty do wody i dalej leży. Ja takich ludzi nie rozumiem, nie jest to moja ulubiona forma rozrywki, nie jest to moja ulubiona forma przebywania na słońcu i korzystania ze słońca. Nie wiem jak to jest u was. Wypowiedzcie się, szkrifnijcie komentarz. Czy wy też może zalegacie? W ogóle wiecie co jest najlepsze? Byliście może jak jesteście stąd gdzieś kiedyś na basenie miejskim w Bytomiu i tam jest wiadomo te baseny i te płytki betonowe i są ludzie, którzy wychodzą z basenu i kładą się na tych płytkach betonowych. To już nawet nie na trawie albo na ręczniku i no normalnie tak plackiem na płaskie jak to się godo legają na tych betonowych płytkach i się smażą. Dosłownie skwierczą jak jajka wbite na patelnię. To już potem jest ciężko odróżnić, niby nie można powiedzieć cygan. Trudno jest odróżnić Polaka albo Ślązaka od przedstawiciela ludności romskiej, żeby się nikt do mnie nie przypierdalał. Chociaż cała Europa mówi gypsy, cigojner i inne wersje, ale nie można cygany, no bo to obraźliwe, także Indoeuropejczycy zaczynają przypominać po tej patelni przedstawicieli ludności romskiej. Ciężko jest ich odróżnić potem. No i co dalej? To mówię, mamy nowego prezydenta, pana Andrzeja Dudę, to już generalnie nie wchodzę w te tematy, bo to gówno burza i smród jak pieron. Co, ja mogę tylko powiedzieć moją prywatną opinię, bo niektórzy już pytają, jak oceniacie nowego prezydenta? Trochę ciężko go ocenić, jak dzisiaj jest zaprzysiężony. Ale jakie są moje przewidywania? Ja nie chcę czarno widzieć, ja jestem w miarę optymistyczny. Może będzie dobrze. No. A oby nie było gorzej. Oby nie było gorzej, to jest najważniejsze. No, także topowe tematy mam nadzieję poruszyłem. Zaraz się do tagów wrzuci. Andrzej Duda, Meet YouTube. Wszystkie inne ważne. Jeszcze powiem seks, cycki. O, teraz też sobie wrzucę do tagów. Wszystko już jest uzasadnione. No i z takich, co mogę wam jeszcze powiedzieć z nowości? No nic w zasadzie. Zapraszam was do śledzenia Hitboxa, bo ostatnio dużo live'uję. No, także widzimy się, mam nadzieję, z niektórymi z was 8 pojutrze w Krakowie na Meet YouTube. Wszystkie wskazówki, jak już mówiłem, macie na dole w opisie. Jak tam się dostać, jak dojechać. No i to tyle. Także uważajcie na to słońce, bo to jest coś strasznego. Nie wychodźcie bez czapki, nie praszcie się bez potrzeby, bo po co wam czerniaki? Szmarujcie się jakimiś olejami i innymi. Dajcie znać w komentarzach, co teraz robicie. Czy może plażycie się na plażach Lloret de Mar, if you know what I mean. Czy siedzicie w Polsce przed komputerem, bo wiadomo, taka temperatura to jest dobry pretekst, żeby nie wychodzić z domu, nie? I no siedzieć przed komputerem, bo no nie mogę wyjść, przecież w radiu mówili, żeby siedzieć w domu, bo dostanę zawału, albo udaru, albo coś takiego, nie? Także no, teraz my, gracze, z krwi i kości jesteśmy w pełni usprawiedliwieni, w pełni usprawiedliwione jest nasze siedzenie w domu. Nikt nam już nie powie, że no life'y albo coś takiego, ale po prostu my dbamy o swoje bezpieczeństwo. Można powiedzieć, my ratujemy swoje życie. Nam są czerniaki niepotrzebne. Także no, ale powiem wam, że komputera mojego to mi jest tak szkoda, jak odpalam Wiedźmina, albo jak jakąś inną grę wymagającą jeszcze do tego live'a, albo nagrywanie, to dosłownie jak dotykam tam, gdzie jest dysk, to długo tam ręki nie utrzymie.
Także szkoda mi go, no ale to komputer służy nam, a nie my komputerowi. Chociaż to czasami trochę inaczej w przypadku niektórych ludzi wychodzi, nie wiadomo. Dobra, nie przeciągam. Patrzcie tam jako, chowcie się, uważajcie na siebie i widzimy się.